Ci cwinya tye ka myel amyela. Wan can macalo kancila watye ka deno can ma konye bene peke. Gin ma wan waloko wamoko kany pe gitero. Giling kede licwic. Kwo ma giweko meno kwo-ni gin aye gitye ka kwalo kwo dano. Wa wogi wa kikome ma tye i ot kany-ni bene layela. Ci wun lwak en wubimoko, an pe aloko gin mo, cwinya cwer calo pe lwak en oyerowa, wacayo lwak, waneno lwak calo gin ma konygi peke. Kadi ngat okelo kokone, man i caa-ni to tye ka tore ento weng gingeyo tyene. Watye ki dano maraco i kinwa kany, gimungo, giumo wiye ka gikelo i kany gimigi cene, gikato, gimigi cene, gikato. Cwinywa tye ka cwer, cwinywa cwer. Wan kancila wadoko guci, konywa peke. Dwan lwak ma gikelo, wakel kany giling kwede giumo, giling giumo, nongo gimigi cene. Lutur ngut dano-ni en aye bilalo cawa-ni. Gobana. Gitye turo ngutwa aliya aliya ni lutinowa giwaco lutinowa babe, lutinowa babe koba. Gin aye gitye ababo lutinowa. Ci cwinya cwer. Pe abeloko mapol. Ka ngat mo wa idwoko an pa pe anyany, ngat moni pe nyany. Kong idwoko bo en pime, amuro eni, dwoki. Cit iwaci, cit irwer ni Santa Akec en owaco ni konyi dok pe. Wan watye kor latela mukene kadi wa kancil bene wan weng wapiro dong watye kor latela mukene kadi wa won kom watye kor won kom ma adeng mukene. An agwoko mega pien an bene ato en bene to. An pi lwak eni apwoyo. Amyero akwa kica bot lwak me Pabor nyo lwak me Kilam Not, en yam abedo ngat acel ma oringo kod atela matin ki acato lwak Pabor nyo me Kilam Not. So amyero akwa kica botwu en ni wang ma dong tye bino eni dok ape iye, amyero awac botwu. Ape iye. Pien en dok ene ka in inongo pud ogudo i kom go, ci nongo pud ogudo. Ento an dong ape iye, wudok waye maleng ni ape. Ape ringo ka ngat moni macalo lwakgi. Co abicito ki ngat ma tye cung pi dano, ngat ma maro dano. Ki abino, apwoyo matek. Gipwonyo Yecu Kricito. Ento en de ngo? In kono? Ok, apwoyo matek. Pol kare ka bal otimme, gipenyo ni ma gin itimo nongo in itye kwene? Amito awacwu kong ki cwer cwiny mada ni omera ocayo Cimon ma gimako tye nongo oneko dano-ni nongo tye ka ryemo opego. Opego oringo ocito odonyo i police barracks en omedde ki ryemo opegone ci dong gimako laryem opego-ni ni dong lanek. Ocayo en aye gin otimme go? Eyo. Ki bot Olanya doki, Olanya dong tye mere ka oa i poto gikwere dyang tye ka bino kwede gang ci ma dong ginongo tye ka ywayo kwere pur pur wek oke ma nyuto ni kwere en aye dong gin ma en oneko kimako en dong kitero i buc pi lok aneko. Latin acel ma gilwongo ni Ojara kibino gimonyo gange kineko dyangine ma romo miya adek ki wiye, romi ma romo pyerabic ki wiye, dyegi ma romo miya ki wiye, kileyo gange cako bedo iye. Obedo i buc ma dong wayelle wacito ajumani, kikwanyo faile kitero ajumani. Ma dong kitero ajumani, kitero kunu jo ma dong gamente oyubo ni ene dong jo obicung me waco ni nyer lanek ada. Kikelo ngat acel acel. In ineno ni oneko? Pe an pe aneno. Ni in ineno ni oneko? Ngat o amako celle kene. Ni me mako celli moko ni en oneko? O an amako celli iye pe angeyo wa ngat oneko. Ci dong gikenyo langol kop onongo ni lok eni lok ma tere pe kigonyogi oko. Ento gin giwacce ni, 'Wun myero wuye ni wubalo, ci gigonyowu oyotoyot. Kare ma guye, gitero gitwegi ca. Ento myero wa kica pa Lubanga tye. Fail meno onongo tye ki dano adek, dong watyeko woko weng. Wadong ki fail ma tye ki dano aboro, ma jone bene pud tye acuma, weng gitye arua, atye ki gen ni gitic matek. I cwiny matek ma waneno bot won kom pa Acholi Parliamentary Group med ki Honourable Gilbert Olangi, watye ki gen ni lutino caro bidugu pe eni keken, wa ngom bene wabilaro ki i cing orudi. Ye i car man ni oworo madit amiyo kare ki lupilida. Lupilida gipenyowu ni ka mac oneko dano, gin pe gimako.